trive fe ke galemia chi lata. Amen. Ke mau ka femia nu be mi ka potole agbagbe a otomi. Amen. Eye egbe be fien ya la aga tumi. Yes. Enye monu popo nyu ya na nye ka ku. Amen. Be mi ase mau be nya. Amen. Hallelujah. Amen. La be mi apelu pola ehia na mau be nya. Amen. Ke le fien ya di ka lese mi anovi mi asobola pastor Eli. Jo la grâce de Dieu be amen. Amen. Le doula sa men. Amen. Hallelujah. Amen. Mi fana radio achi même le sia même da jo fien ka ton Yes. so yi ka ton ble afan. Amen. Eye mawu chona ebe nyawo ko tona nyachi na dukwa. Amen. Hallelujah. Amen. Ke mawu jaga chobe nya to chinye na wo fifiten. Yes. E wa mai mutu ade wo nyona de ke le tochi le nyape gbesem apeto Yesu ne yirawo. Amen. Menye me kwesebena Yes. mawu pe nya ike ne sena to chinye la e tona chinao. Amen. Eye elona nye pe nya gbo alegbegbe. Yes, yes. Nye ha me lo wo nya gbo. Amen. Yesu ha lo wo nya gbo. Hallelujah. Amen. Yesu lo amesia me ike tu ato mawu pe nya to chinye a. Yes. Yesu lo mi pe nya gbo. Amen. Yesu lo mi pe nya gbo. Amen. Enu de kako Yesu gale dienye be amesia me ike sena mawu pe nya to chinye le radio la pe ala. Yes. Yesu le jibe nyakonya yo kata semi le to de do men. Amen. Nyakonya yo kata semi le to chinye la to de do men. Amen. Eye nyacheku to mo be nya ike semi le la men. Amen. Hallelujah. Amen. Ke me do pe na mawu nu no la de sia de ike vana radio ya chi. Yes. Bolo na mawu pe nya nyu na dukwa. Eh. Apeto Yesu asine no mi chi. Amen. Apeto Yesu pe nku ne no mi chi. Amen. Apeto Yesu ne le mi de e ba sime. Amen. Eye me do pe na autorité pata la Yes, tak yes. pa me pe du ya me. Le togo du akatsan. Yes. Apeto Yesu ne yirami. Amen. Apeto Yesu ne to semi. Amen. Ma pa si ne no mi chi. Amen. Eye radio la pe do la katsan ma pa si ne no mi chi. Amen. Ma pe gbogbo ne no mi me. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ke ga fini mi ye ji la. Ma donc no ba nye ji na du kwa. Yes. No ba nye 80 Togo Sela et elle ni plus 228 Yes. 90 28 40 80 plus 228 90 28 40 80 Mouva elle ni 96 43 97 11 Yes. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ke na ma de dibe ya yom atema yom le nomba ya uchi. Yes. Amen. Amen. Eye makogbe na Abednego be wa afia fisike yesuna bole na dukwa. Amen. Oyiramile abeto Yesu Kristo ben kome. Amen. Le ga kwa me ga vale mwaji abeto Yesu Kristo ba ka domidola wa kemi suna bo kosira le la grâce de Dieu ben haikele dola samele Jupiter fiose Jupiter abe ngbodo me emido radio excelsior a bon le funa kwa mi abio Jupiter ta donc avant ikele Jupiter abe ngbodo me zereka funa church ale ema ye ojibina na asumi nemele gogo mi wa kene jibe na kpo video ko mi wona le YouTube après Facebook dia elle na obena na po église chrétienne la grâce de Dieu ko e na kpo mi be ntata de siare mi be video de siare ma onya de siare ke mi blona après pour de siare ke mi wona kwa akpo me kare jina obena video de ado Dieu maintenant et apeto Yesu Kristo la wo na to nu sia o katame amen. Amen. Nya adogbeda Yes. nya to nya mawu Yesu nya dakpe na ole fien ya ela be wo de kakwe nyi mawu Yes. eye wo de kakwe jebe ihe apata la subo wo de kakwe jebe Yes. amegbeto kata la subo papa le rei to pe ya la Yes. nye va radio la pe ya be wo nya ine chona mia papa mi amen na dupua katan Amen. me to gbeda be gbogbo yo katan Jesus. o chi atrede wo nya wuti o me lo na bena wo nya te bene do Yesu le kapopo ya Yes, yes. bobo me fonti mo da nyi Yesu. eye wo nya te pe ya na kakado ya katame Yesu. eye fio Yes. na te ma ho wo nya te pe ya Amen. ela be wo Yesu nya te pe ya Amen. eye ne gboro bena e wo de kachiko amesia me la to afie la ile chipo Yes. eye ata papa mi note de wo nya te pe ya chi eye ata gbogbo yo nye viviti pe gbogbo Jesus. ye do kloti fien ya le Yesu pe come to jino la de sia de le didi pe ple
bouillefin Christo leva wo nya tepia bo be wo nya la do le kapopo ya la na wo do le fi ohun tu le fi onyon ade me eye to tro na gede tu kwame apeto Yesu akpe demegbe na wo nya Yesu akpe le Yesu ban comme mi do gbera le amen amen hallelujah amen praise the Lord hallelujah ye ta pe na Yesu le fien ya lo yes de nu nwe ke Yesu ga wona ni ga ku amen be mi ga la gbagbe auto me me ga le gbele la be na ameni bebe wo nye be na mi ga poto la gbe amado la o di o egbe memle da yala o di amado de ku me what of pa au we ni la gbe ma u venu be ga se mo penya amen ke mi be ma u nya pe tanya kan yi ke ma u Yesu cho nambe makwana hihe du kwa katan eye le nye be na Afrika e ni le ja wu mafo nyinyanu lew no vi mocho no vi nyonu de vi titio to gbeje o de kakpe o Afrika ye nyeleja wu miape mafo nyinyanu lew nenye be e fame be eku alo ejola nyigba yaji fika ye neleja wu mafo nyinyanu lew mafo nyinyemele anigba yaji o ke asiko amesia mefa eye ne pleno fo atrojo fika ye neleja wu mafo nyanyanu lew eye nyemia pe mawu nya pe tanya kan ikenye dare anyi eye ejiko mia no kaka apeto Yesu Kristo lava hallelujah amen ke tanya swai kemie dele mea eye le nyebe mawu pe nukunu hallelujah amen mawu pe nukunu eji mie le abe consider ton ya mie le funpo kudo mawu pe nukunu nti eye mawu pe nukunu la o sogbo hallelujah amen praise the Lord hallelujah kake nukunu ikenye nukunu nwe ikenye ga ku mi achi eye mi akpolodo la eya nti mi le funpo kudo cho ni na egbe hallelujah amen nukunu nwe ikenye na o no fi mu chu no fi nyonu be na akpolodo eya echi mi no tero cho ka ni na egbe eye nukunu nwe ikenye eya ye le nyepenuka amegbe to katan ne tro le pe chime hallelujah amen chime to tro eya nye nukunu nwe to le amobe agbeme amen ke egbe la amo mono chime to tro pe nya o patabe eye amo nu anyi do nububu oji eye na sele church o mea le radio oji tele oji tebo de pepe na se da se di ike amo le di kure Yesu pe nu ike Yesu le wona ola eye le nye doyoyo evitiji srodede echipopo me yasiegbe me sanu 10 millions me sanu 1 million me sanu 200,000 oh Yesu akpelo da se di ma o kwelegbe ake da se di nwe alonukunu nwe ike mi atem akpo egbe eya ele nyebena chimeto tro hallelujah amen na nyebe miabe hawo me miabe nopeo eye ne amode le dida se kude jimeto tro mutila kema ejila jo apeto Yesu Kristo hallelujah amen elabe apeto Yesu va ku de miamegbeto pe nouveau ota hallelujah kado jinu ikele Yesu si me kale pleke koko bena Yesu pe taro chini ikele si afi o pefu eye wo ku de nyega ku o tayele keke to agbe wo tro fon la taro jinu nyebena nya degbe ba jimeto tro hallelujah amen eyata nenyebe ameade le ahasi ome eye amenive tui ye dasila hasinti ye gbenu la hasiwutila oyo na be nukunu nwe hallelujah amen na madenye fudela e de fois me ton e wa me ameton amame na mama ton amame wo eye ba togo Yesu ye gbobenu iwo mi yelenye nufo ye gbenu le fude de mutila oyo na be nukunu hallelujah amen amadenye huno zokato ye dasile be zokata sawuti elabe amo pona zokasa lobe wawe watofo joma ko me fi onyi akenenye ba mani be tuome ya me adasile jokala sawuti ye be kplo Yesu do a nukunu ye jole ba gbemi hallelujah amen na bokono de iwona namo ya mo kana fi be sese muto e ya mo pone be na e yala
Joma fo me vie be nyi eye ame ma togbe va trotimi ye be ko Yesu aba pe tokle de la o ne ha be nukunu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na ma de nyi ahamu menula ne me po ahame vona eye be gao patala e china ahao gome ya me ma va dasira ahamu menunu ti ye be gale chi gome ne ya o ne be nukunu. Ma wo be nukunu gede ba gbemi. Hallelujah. Nukunu nyeto eke ka nyebenuka de ka kplo egbe yo kplo drug yo do yo le yo drug yo tro zunubu bu o me ka lameme o me ka le bu wa be jila o me ka le bu wa to wa no yo jakla de wa to kplo wa no wuti eye ame ma to pe tro jimi ye ho Yesu ye gbele drug yo wuti a nukunu ye jole ba gbemi. Hallelujah. Enu ma oye yenye nukunu nyeto ikemi do la gboro ikemi do la fia ihedu kwa katan. Hallelujah. Amen. Miato miano ne wa senyu de be ne mi le ma wonya gbon ku de jime to tron ti la enye nu nyu de. Hallelujah. Ela be egbe nu ile jo le pomo me de fio me ga le bu wa to ple wa no ela be o trozu drogo yo la o ahamo menu la o atike pi mo menu la o ye o jagrade wa to ple wa no ti ka kene be mi le gbro jime to tro be ma wonya ya o ye de ka pi o de tu o senya ya o yo tro jibe yo gbenu le nu ma o kata gbo a ke wa bu wa to ple wa no la pe mi agbeme la nyona de ka pe de tu o. Hallelujah. Praise the Lord. Enu ma ti ma u dom do be ma de gbe pa nyanyua ikenye jime to tro pe nya na hike du kwa katan ya me siame ke le nouveau de me la na te ma jo le nouveau ko ava jime to tro bo. Hallelujah. Ni me de gbe pa jime to tro pe ma u nya na du kwa katan ya mo tro jime azon a ke ma nu yo kenya muti la me to la gboro. Hallelujah. Ta jime to tro nu to le nyebe nuka amene gbenu le nouveau ko amene dase le nouveau muti amene sijo le nouveau ko amene jo le fibo amene jo la pada da bo amene jo le koda da bo amone jo le ametutu bo amone jo le hika me ponu kata bo no wa kure Yesu Kristo de kamuti nu si anu ike le hia o la ngigba ya ji a Yesu la to pe na o. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ayata nye ka fa egbe ne nya ka ide maupe nukunu nyue to aji. Hallelujah. Me ka ide maupe nukunu nyue to ike maule ji so mia gola mia ka ide eji. Ayata mia halenu le Marco pe agbale eta 8 à 10 heleme 8 à 10 to ba 8 et ni Marc chapitre 16 verset 15 à 18. Hallelujah. Amen. Mais helema unya la peto Yesu Kristo pe comme. Eye wo polona wo bena. Yes. Mi heide di hela me katam. Eye mi degbe pa nyanyue lana ameo katam. Hallelujah. Amen. Verset 15 ayema. Yesu ele pour le tepe ya. Yesu ekblo jime to trope mawunya na ebe nu sron la o. Hallelujah. Ye nu sron la o gbenu le nu fogbo. Yo gblo Yesu do. Aso Yesu va le tona o bena le tepe ya bena de. Aso mi re yi akata godo. Mi anyigba pe kona ene okataji eye mi degbe ba nyanyua na hika pe kona ene okatan mi gblo jime to trobe mawunya na amesiame mi gblo nyanyua ikenye jime to trobe nya na amesiame Yesu ye ko gbedasia to le na epenu sron lawo. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Eye ke Yesu ku eye wo fon eye wo nuanyi ple apostolo le pe jojo eye ke ja kla dale wa gbo e ja jo le wa gbo ire fofo gbo le jipo a nyati ke Yesu jo dasina apostolo la yenye bena oni le di akata godo ne wa degbe pa jime to trope mawunya na amegbe to de pepe. Hallelujah. Amen. Doga si ke Yesu Kristo dasina apostolo a yenye ya jime to tro nyanyua eto Yesu Kristo bo. Hallelujah. Nyanyua efato apeto Yesu bo. Hallelujah. Eyata Yesu a yikebe fanyi gbaji a ke tobe mawunya ji a lo tobe doji a ele fia nu kure jime to tronti ele fia nu kure kokonyenti ele fia nu kure agbenyu idon nonti eya mo gbo ebena abatonya gbodila amo globena bogbofo be fiaye amo globena amela menye mavio amo globele chaka duko be tame susuo fika me acho ble kokwenye benya be jime to tro benya be nuka eti kona yo eya mo lefu Yesu eya mo gbenu le Yesu nti aw
nous planitons. Et que Yesu ku. Et au fond il est toi pour le chipo là. Et quand on n'a pas posté là, nous serons là ben. Il y a il est jo, il est top pour le chipo. Et il y a ta dor et poto de wagon. On est il est kata godo. Te pas de pepe. Ne wa de pepa. Tu me trop et maunya na amegbeto de siade. Amen. Hallelujah. Ta enyati kenti Yesu vado. Alors tado tu bi kenti Yesu vado a. E yenye jimeto trop. Hallelujah. Verset 16. Amesike kwese. Eye wote mawu chitane la wa kwede agbe. Ke amesike me kwese ola wa bufwen. Hallelujah. Yesu le globena. Nemie yi, de yi kata goto. Te pede pepe nemi le gbolo jimeto tro be mawunya. Nemi le fonu ko de jimeto tro na dukwa aya me yo kwese la. Ame yo khonya te be di sela. Ame yo kho jimeto tro be mawunya di sela. Obena wa kho amiade agbe. Hallelujah. Eya tani ha me va. Eya mele degbe va jimeto tro. Na mutu de siade, na nyonu de siade, bena trole wo jime, trole wo jime, benu le nouveau ban, benu le dekonu wo ban, ano ichochifo, aga no pote, na tok bizikyo, aga no pote, na ngoli kukuo, musen me le ngoli osio, ao, ne musen le tok bi aussi, mama aussi, nyine aussi, et to aussi de, ma ke kuo, ela ke poto nakbe, vana ekbe, ke musen me le tok bi aussi, nyine aussi, et to aussi ya, e yantie wo ku, ame yu kwaba lupola, e yenye Yesu Kristo, hallelujah, dana made ku, e ye wo di, musen me gale sibe, elle a kona amegba gare la nipa ya jio. Elle a be maunya na menye be. Obe kade de megale amekuku ple amegba be domeu. Da egbe ya. Nu planito. Amado yo do kube yo nye mau fio mau subola o. Ga ke o ga potole o tradition. O ga potole o dekonu. Oh, hallelujah. Amen. Dekonu wale. Enye be trole wo jime. Ho Yesu aba patok ple de la. E na ho Yesu pe lolonu. Amen. Hallelujah. Amen. De konu wa ne nye benade. Ho Yesu pe lolonu. Amen. Mega wa me kuku pe lolonu o. Mega kosu da biye dega chukutu jin. Ano kora niba. Ano yo ngoli kuku o. Ano yo togizipio. Ano yo apelio. Ano yo ati. Ano yo pe. Ano yo to. Bone tonayi. Bone honayi. Bone wakpo ibabiata. Bone wakpo isota. Yifiota. Oh, novi ebu. Etramo, museme le ngolisio, museme la mekukusio, trole wo jime. Yesu bolobena, nemi degbepa nyanyo na mo, aya me yo kwesela, kema wa khode agbe. Ke ame yo me khonyanyo di seo. Ame yo me khojime to trobe nya di seo. Yesu la gbabe wa bufon, ola bufon, ta wa me de pepe, e ke Yesu le to jinye gbe. Yo le se mawu nya kode jime to tronti, yo gbe. Be ma tro be ya no nui ke wo mi ele ame ya no e ba hasi ame ya no e be matre ame ya no e ba lakparada ame ya no e ba hamumuchi ya no e be drogo yoyochi ya no e be hasi ochi ya no e be fifiachi ya no ajiachi ya no tro sobo sobo chi ya Yesu le gboro na obe na wa bufon o Yesu be ya bufon o ake wa mane kele nu fare me yo le sema unya ko de jime to tro be nya ya wuti ne tro le wo jime e si na nu fo ne gbe nu fo a Yesu le gbono be na o akọ de agbe Yesu la ko de agbe e la be Yesu enye mola nya tebela be agbe la tani Yesu le gbono be o la ko me ke tro jime de agbe a e go me be agbe an to le Yesu me hallelujah e la be agbe an to la Yesu gbe bele ta Yesu be ya to agbe kele me la ko do ha me o hallelujah da amegbe to de keke ike tro jimi ike kho Yesu ike glo Yesu lo le nyate pe ple gbogbo oh agbelesi amen agbe elesi amen hallelujah amen o me yo na mawufi ike ne mawufi de kula o me gbona be ku elle est dans l'oeil hallelujah amen elle est dans l'oeil a que nous font là ike kula e ku biti ne pe adia matema se pe pe di tele yo dome ne wa ka titre o awo ka ka me yo
o ku le Yesu me ame yo nu agbe na Yesu ame yo tu agbo o wa gbe du anyi na Yesu a wa o ya no ku la o yo no bo le dan lo yi ne pe adi la wa se pe abe didi eye wa titre le chiepe eye wa pe Yesu la ya mi hallelujah praise the Lord eye ta le tepe ya Yesu le gbolo bena ame yo ko ho yi pe nya tepe aji se pe nya nyu aji se ya no gbenu le nu fo gbola wa ko wo de a gbe Amen. no vi le lọ́dọ̀ le Kristo me me khlonu wo ŋutsu ade me khlonu wo nyɔnu ade me khlonu wo papa dada mama be trɔ le wo tsi me gbenu le nu fɔ gbɔ si le nu fɔ gbɔ trɔ le wo tsi me nublanitɔ wo nye be ama gede egbe wo le tsɔtsi yim gake ega gbɔtɔ na de na wo ati bla de ga le xɔme na wo ye wo fɔ na be ne wo to dzoea oh yiba gbedome la gble ezia de la bati gɔme na ma de ikele ichọchi kake gbebe na yima ko ezi akoba igban egbebe na yima ko atibla ko na paso no atojo egbebe yima ko etrema azebe tre soka betrema ko na paso no atojo ele gbolobe na me nenu a itogbe ike nenu a yimama ike nenu a yibe nyine ito ike nenu ne betre ne bezere ne batukpala egbola be ne igbanumala ekema yaku alu ya daraba oblewe alakpa yo le blu o le daraba na o Bebede, dasi le muti. Yes. Ne dogo Yesu Kristo nyatepe. Ye ne le nyatepe me nyatepe. Kemade, John ne ba tibla to pa ezema ikenye bobo fobe zeore. Koyi nanu nola. Ma ufe nola ntogoto. Eye la do gbeda le Yesu ben come. Eye la tojo lebe nuo. Ma kuo anu agbe. Hallelujah. O me subo na abeto ame feu. No be yele subo Yesu Kristo de. Subo edeka. Subo edeka. Ekbia de kemega no homena o keu. Atibla de kemega no homena o keu. Ezefia de kemega no homena o keu. Beba atukpa de kemega no homena o keu. Ne agaba ino jeklone. Ano toa hao. Amijeo, Sudabio, ano kora nyekba nebe treple ka ezeola novi etramo ebu Yesu matema na wa gbe o wa bufon o trole wo jime amen teva Yesu ba amen na dogo nya tepea ela be nya tepela Yesu bebele hallelujah amen praise the Lord hallelujah hallelujah amen Yesu na yira to tuna de sade amen que verset 17 Verset 16 a ele kple le wu be ebe nuka ame yo kwese la wa xɔ de a gbe ame yo me kwese la wa bufɔn wo verset 17 ke jesisiawo la kplɔ ame siwo kwese la do le nye ŋkɔ la me wa nya gbɔgbɔfɔwo adogoe eye wa ƒonu kple adeyeyewo hallelujah amen Yesu le kplɔ be na ame yiwo ke le se mawu nya ku ɖe dzimetɔ trɔŋti eye wo trɔ dzime eye wo nyrɔ le Yesu ƒe ŋkɔmea wa xɔ de agbe eye no xɔ amea wo de agbe voa Yesu bena nukunu kple dzesi la kplɔ wo ɖo hallelujah amen wa me yi ke trɔ dzime wo trɔ na dzime ke gbɔ ye nukunu kple dzesi wo la kplɔ wo ɖo hallelujah amen o me no na nu fɔ me eye Mawu be nukunu la va dzi o o me no na nu fɔ me ye akpɔ Mawu be dzesi o hallelujah amen ke bom ne trɔ dzime xɔ Yesu ke Mawu be yi be nukunu la kplɔ wo ɖo amen hallelujah amen ebe na nuka anya gbɔgbɔfɔ adogo la mo me le Yesu be ŋkɔdzi amen eye ola do ade le Yesu be ŋkɔdzi amen ola dasire dɔnɔ be lame la se le Yesu be ŋkɔdzi amen no nu na ma de so poison so kɔ de dudu me na o no du no la poison ama si o ke na to vitamine le wo lame amen hallelujah amen no me nya o yo da fo eda de ti le te ba de eda na te ba wo fo o hallelujah amen e na me na o tro jime o gbenu fo o kplo Yesu do o su Yesu to da Yesu be ye na o mu se ya do gbogbo fonji do mu se fonji oji hallelujah nuka ti Yesu le ko mu se ato le nyami o sigbe egbe ike me tro jime ike Yesu le menye eye mwa le fonu boku de jime to tro be Mawu nyauti na du kwa kata Mawu be mu se ya ola ele menye amen bless sube na made ike ele se ba unya ya to chinye kure jime to tronti ne be ye ma kpo ye ma sewu be ya so ye ba ze ya ma jeji ne o ame ye be la so joka ma jeji ne o ame ye be la so mamia ma jeji ne o
elabena mele yesu me yesu ha le menye eya tama ujobe muse yawo ko demenye tame yo troti me ko yesu la ma uchona be muse yawo ko de na wo me. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ta enu ike dongo na nukunu yawo enye timeto tro. Hallelujah. Amen. Enu dongo kengbe na atema tegbe gbogbo fola toko la mo me enye be wo to atro jime. Amen. Hallelujah. Amen. Enu ilana ba dasire dono ji dono be la me la senye be atro jime. Hallelujah. Amen. Enu ilana be o la to ade ye ma o be gbogbo pe la no mo yo la to ade ye nyi be o la tro jime. Hallelujah. Amen. Enu ilana be na mare la do poison du mena o yo la du ye ma si o enyi be nu ka o la tro jime. Hallelujah. Amen. Enu ilana be na o la da fo edaji alo la le da ye da ma ka o ye nyi be o la tro jime. Hallelujah. Amen. Fana made le nu fo me ode no nu poison la si o no nu adi la si o. O la do bere la mo tema kpodo yo la bena bagba pia de lemeu. Yes. Ela bena nu fo de lemeu. Ela ben satan na bena de lemeu. Ame yo ke me satan na bena de le. Ore matema anya gbogbo fo to ko la mo me gbede o. Ela be satan na benu lemeu. Ta matema ka kamo na gbogbo fo o. Egba mo le to gbede le Yesu be ko me gbogbo fo to agbogbo fo de o le kowe. Gbogbo fo de o kuna amado ela ba me o me tro chimi. Taro le gbogbo fo to tro kuna o. Ela bena wa penu le wosi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Que elle na me se bena la tro le be chimi. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Verset 18. Wale dawo eyene wo nunu mo me hala me le wo sige o wa jowo pe asio adodo le wo chi eye wo pe la me la se. Hallelujah. Amen. Mawu pe nyanwe ya ele na ma de be ne trochi mi eye wo nyuro ele Yesu be come ya ke ma be nukunu ya wo be jesia la ela kplo ame awodo. Praise the Lord. Hallelujah. Mo be nukunu ya la kplo ame mawodo. Yes. Tro le wo chi me Amen. ne mo be nukunu ya o ne fa chi o. Amen. Tro le wo chi me ne mo be nukunu ya ne kplo o. Hallelujah. Amen. Nya hele Luka pe agbale etame wo helme lui asie ke va se de blafe. Luc chapitre 10 verset 19 à 20. Mais le ma nya le Yesu Christ pe kola me. Amen. Boda maintenant muse mi be miato afoda wo ple jide pe wo pa ple ke to la pe muse kataji aye nane kemelisi awo fo mi gbede o. Hallelujah. Amen. Verset 20. Gake mi ga po jijobe na gbogbo fo du atomi o kemi po jijo bena wo nlo mi apen kodi le jipo. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mi boa Yesu be nyame ko. Hallelujah. Amen. Yesu la globena ame yo ke otro jime eye nukunu ple jesi mo be mena mi muse do jide gbe woji akekele woji futo be muse de siani di de kemeli la o fami o abali ma wona muse aye me no tele tegbele Yesu be come me no tele cheka pa ike Yesu na mo me aye me le gbona nu fo lo de be tro jime me le gbona seto le be tro jime me le gbona tro subo le be tro jime me le gbona faka le be tro jime me le gbona zokasa le be tro jime ye me le fo e la be Yesu le menye ye me le fo la be ma be muse ya le menye ye me le fo la be ma wona muse do katawachi aye me pachena le Yesu Christ be kola me aye da cheka pa ike la si e ta ye me le gbedem be le Yesu be come ya nu fo lo ne tro jime afaka lo ne tro jime aseto ne tro jime aye na ma de bichi kure jime to be ma wunya ike me le gboro wuchi be ya tem kola ame edo problem pe Yesu ame edo problem pe Yesu aya ta nya me le fo na me gbeto be musa lo gbogbo fa de ke be musa o e la be Yesu Kristo ikele menyela etri akowa me ikele wo me. Hallelujah. Ma we chon se ya chon na me yo tro jime ame yo le Yesu me ame yo ko Yesu a ma wo chon musa ya ko demia me. Hallelujah. Ka ke Yesu ga le wo se de kana mi ne tepo ya bana mi ka pochi jobe na mi le nya gbogbo fo to ko la mo mi ka pochi jobe na mi le tegbe azeto le janyo mi ka pochi jobe na de enukunu ple jesi o le jo mi ka pochi jobe ame mi lo le mu jani bulum mi ka no pochi joma o ke bo mi pochi jobe na o mu mi apenko de jipo fi adu pe la me no fi lo to le Kristo me o be ko la gbegbale ame o be ko le Yesu Kristo gbo le jipo a
nenye be obe kɔle Yesu Kristo gbɔ le dziƒo la ate ŋu akpɔ dzidzɔ gake nenye be nukunu dzesiwo koe wòye wɔna Yesu le tɔ ɖe bena megakpɔ dzidzɔ be nukunu kple dzesiwo le dzɔ to dziwò megakpɔ dzidzɔ bena mekɔ ŋusẽ kɔ na mi ɖo gbɔgbɔvɔ dzi koe fɔ o gake mi kpɔ dzidzɔ bena woŋlɔ miaƒe ŋkɔ ɖe dziƒo fiaɖuƒe la me. Amen. Dada wò ŋkɔ le dziƒo fiaɖuƒe la mea papa wò ŋkɔ le dziƒo fiaɖuƒe la mea wò ŋutɔe la nya wò ŋutɔe la yi ɖokuiwo me eye akpa gbe yi ke nɔm ne le be wò hã de wò ŋkɔ la te nɔ agbegbalẽa mea wò ŋkɔ la te nɔ nu ka Yesu gbɔ le dziƒoa hasi yi ke wɔm ne le ɖe efi ke fim ne le ɖe trɔsubɔsubɔ ɖe afakaka ɖe dekɔnuwɔwɔ ɖe anɔ yɔ ŋɔliwo ɖe wò ŋkɔ le dziƒo fiaɖuƒe la mea efu de la ʋu ŋuti kpɔ lo ne wò be kɔ le dziƒo fiaɖuƒe la me la ke dzi ne dzɔ o ake ne wò ŋkɔ mekpɔ le dziƒo fiaɖuƒe la me le Yesu gbɔ la ke yi ɖokuiwo me ne natrɔ le wo dzi me yi ɖokuiwo me ne natrɔ kaba ke gbe ne gbadala la va yi ela be Yesu be mena mi ŋusẽ gake mi gakpɔ dzidzɔ be ŋusẽ le mia si o ke bo mi kpɔ dzidzɔ bena woŋlɔ ɖe be kɔ ɖe dziƒo fiaɖuƒe la me eye nyi Mawu ƒe nya yi ke kɔ nam fie nya be makɔ na ame sia ame ke le to dzi le nya asem Mawu ƒe amenuveve kple ƒe ametakpɔkpɔ ne nɔ anyi kpli mi kpɔ dzidzɔ bena woŋlɔ ɖe be kɔ ɖe dziƒo fiaɖuƒe la me eya la nye enu nyuie na wo aleluya Yesu ne yra to dzi nɔlɔ katã ke mia ado gbe ɖa ne miakpa Mawu ka le dziƒo Yesu nye dakpe na o ɖe wo nya yi ke ne gakɔ to dzinye na dukɔa katã na bena ame sia ame ke se wo nya ya la woatrɔ ɖe wo Yesu ɖeka ŋuti eye woagbe nu vɔ eye woanɔ agbe na wo Yesu Kristo ɖeka papa Yesu akpe na be wo nya ne tseku le viwo ƒe agbe me le miatɔ Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le amen. Shalom.